A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux Saulo nyei maengc, dongh jiex daaih wuov nzunc ninh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mv muangx Saa^mu^en gorngv nyei waac, ninh zoux dorngc yietc kang sic. Mv baac yiem naaic daaih nqa'haav, ninh aengx maaih camv nyungc jauv yaac mborqv camv nzunc jaax, Ziouv yaac tengx jienv ninh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv coqv. Coqv joux waac se benx bun cing gorngv mv benx nyei waac, benx waaic nyei wuov bung ndau. Haaix jangx mbuo gorngv muangx mienh coqv se muangx mienh gorngv waac-huv, fai la'guaih coqv huv se la'guaih gorngv waac-huv. Maaih ziex nyungc coqv orqc. Ninh mbuo gorngv taux naaic ninh maaih mienh coqv ninh weiv, mv zeiz nor ninh mv hnangv nor lorqc. Coqv joux waac se haaix jangx benx yietc nyungc waac-beiv, gorngv taux zuqc mienh coqv daaih wuov nyungc waac orqc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baac mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baac mienh hnoi ninh, ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex, ndaamv-mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux doz ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv dauh daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. hnyouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv caux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh gen bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dongh Saulo mv muangx Saa^mu^en nyei waac wuov nzunc. Saa^mu^en mbuox ninh gorngv, Meih nyei hungh hoc yiem mv lauh aqv. Bun cing gorngv aengx yiem duqv douc nyei, mv baac se meih nyei zeiv-fun aeqv, mv maaih haaix dauh duqv nzipc meih nyei mv norm weic mingh wuov douc. Yiem naaic daaih, Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan, yaac zanc-zanc caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax yaac mborqv duqv hingh. Fi^li^saa^die Mienh zuqc suei nzengc. Ziex nzunc Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv bun ninh mbuo duqv hingh jiez daaih. Mborqv liuz jaax, nqa'haav cuotv daaih nyei sic yaac maaih ziex nyungc jauv. Saulo ganh yaac dorh jienv baeng, dorh jienv baeqc fingx, mingh taux ziex norm dorngx caux win-wangv mborqv jaax yaac mborqv duqv hingh. Ziouv yaac tengx jienv ninh mbuo mborqv, bun ninh mbuo haih duqv hingh daaih. Saulo ganh yaac weic Ziouv ceix ziec dorngh, weic benx buov ziec nyei dorngx, buov ga'naaiv ziec bun Ziouv. Da'faanh Saulo dorh jienv mienh mingh zoux haaix nyungc, mienh gorngv, Da'faanh ziux meih buatc horpc zuqc zoux nyei, meih gunv zoux aqv. Maaih nzunc ninh yaac naaic gaax Ziouv, Mv nzunc yie horpc zuqc mingh mborqv nyei fai? Ziouv yaac mv dau ninh. Mv baac naaiv nzunc ninh mv muangx, ninh dorh jienv baeqc fingx mingh mborqv, liuz yaac za'gengh oix zuqc suei. Nqa'haav hungh diex, Saulo aengx daux gaux naaic Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, tov ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Aengx dingc nzunc mangc gaax, yie fai yie nyei dorn se ndortv zuqc haaix dauh yie mbuo oix zuqc mingh. Saulo naaic gaax Yo^naa^taan, Meih zoux haaix nyungc mbuox yie maah! Yo^naa^taan dau, Yie duqv seix diqv dien guoqv jienv yie nanv nyei biaav-dueiv nyei mueiz-dorngh. Se ninh duqv seix mv dien wuov mueiz-dorngh guoqv jienv ninh biaav nyei dueiv-mueiz wuov deix dorngx wuov. Saulo gorngv, Yo^naa^taan aac, meih ndongc haaix zungv oix zuqc daic aqv. Ninh nyei die caux Ziouv gorngv jiex nyei gorngv, Ih hnoi mv bun maaih haaix dauh duqv seix, mv bun maaih haaix dauh duqv nyanc, haaix dauh nyanc nor, wuov dauh oix zuqc daic oc. Mv baac ninh nyei dorn mv hiuv, ninh nyei dorn ziouc seix diqv dien mueiz. Baeqc fingx naaic Saulo, Yo^naa^taan za'gengh oix zuqc daic fai? Ninh yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx tengx duqv yie mbuo hingh jiex. Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv laengz waac, Yo^naa^taan nyei yietc diuh mba'biei zungv maiv zuqc ndortv njiec ndau, weic zuqc ninh ih hnoi caux Tin-Hungh juangc jienv mborqv jaax. Baeqc fingx siex cuotv Yo^naa^taan nyei maengc, ninh ziouc maiv zuqc daic. Yo^naa^taan yaac benx yietc dauh mborqv jaax henv nyei mienh, dorh jienv baeqc fingx cuotv mingh mborqv jaax. Zoux ziex nyungc dongh waac zoux bun baeng yaac a'hneiv ninh, zoux bun baeqc fingx yaac hnamv ninh. Saulo nyei hmuangv doic, ninh ganh yaac maaih ninh nyei dorn, maaih ninh nyei sieqv, maaih ninh nyei m'sieqv dorn. Saulo ganh zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, ninh buatc haaix dauh henv, haaix dauh maaih qaqv, haaix dauh maaih banh zeic, ninh ziouc ginv daaih zoux ninh nyei mienh, gan ninh, caux ninh jiex mingh jiex daaih. Nqa'haav jiex daaih aengx maaih nzunc nor, I^saa^laa^en Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Ziouv paaiv yie daaih longc youh orn meih zoux hungh gunv ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ih zanc tov muangx Ziouv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix dingc Aa^maa^lekv Mienh nyei zuiz, weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Aa^maa^lekv Mienh dangv jienv I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Ih zanc meih mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh, yaac mietc nzengc ninh mbuo maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, maiv dungx liouh yietc nyungc. oix zuqc daix nzengc m'jangc sieqv fu'jueiv caux hopv jienv nyorx nyei fu'jueiv. Liemh ngongh, ba'gi yungh, lorh torh caux lorh oix zuqc daix nzengc. Weic naaiv Saulo ziouc diuc nzoih nzengc ninh nyei baeng. Ninh mbuo ziouc cuotv mingh. Ninh mbuo saauv yangh ndau nyei baeng maaih 200,000 dauh. Yu^ndaa Fingx maaih 10,000 dauh. Saulo ziouc dorh jienv ninh mbuo mingh Aa^maa^lekv Zingh, yiem wuov horngz bingx jienv. Ninh mbuo mborqv nyei ziangh hoc, jaa-ndaangc Ziouv jaa ziangx waac mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc mborqv yaac mietc nzengc, mv dungx liouh yietc nyungc maengc cuotv daaih. Mv dungx liouh se bun cing gorngv, mv gunv saeng-kuv, mv gunv fu'jueiv, m'sieqv dorn, gu'nguaaz dorn, yietc zungv zungv oix zuqc mietc nzengc. Ninh longc nzuqc ndaauv daix nzengc Aa^maa^lekv baeqc fingx, yaac zorqv duqv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gakc, maiv daix. Mv baac Saulo caux baeqc fingx liouh Aa^gakc nyei maengc, yaac liouh gauh longx jiex nyei ba'gi yungh, ngongh dorn-junc caux ba'gi yungh dorn, aengx caux yietc zungv longx nyei ga'naaiv maiv kangv mietc, kungx mietc mangc piex nyei, maiv zic zinh nyei ga'naaiv hnangv. Aa^maa^lekv Mienh se dongh zinh ndaangc dangv jienv Yiutai Mienh. Ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, dongh mv norm deic-bung nyei mienh dangv jienv jauv, mv bun ninh mbuo jiex, yaac zoux doqc ninh mbuo. Ih zanc Ziouv gorngv, oix zuqc mingh mietc nzengc. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc nyei lungh ndiev se benx mborqv jaax nyei lungh ndiev. Norm-norm dorngx maaih janx-zaqc, maaih ndau wuov mborqv jaax, caangv gapv-jaaix, caangv deic-bung. Haaix norm guoqv maaih hungh henv, wuov norm guoqv ziouc duqv hingh jiex. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh yaac maaih hungh diex dorh ninh mbuo mborqv jaax. Mv baac Ziouv jaa-ndaangc mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mingh taux liuz mborqv liuz, zorqv yietc zungv mietc nzengc oc, yietc nyungc maiv dungx liouh, liemh mienh liemh saeng-kuv. Se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo beiv taux mbuo nyei maengc, mbuo sienx Ziouv daaih, maaih nyungc baav dongh waac loz-jauv, loz-leiz gan jienv mbuo daaih. Nyungc baav mbuo buatc longx nyei mbuo siev mv duqv daix guangc. Nyungc baav mbuo hnamv daaih liouh jienv aengx longc ninh zoux deix nyungc baav fai? Saulo yaac fih hnangv nyei. Ninh mv daix wuov dauh hungh diex. Ninh yaac aengx liouh jienv ba'gi yungh ngongh lo haaix, ngongh dorn-junc lo haaix, ba'gi yungh lo haaix. Ninh kungx mietc dongh waac ninh buatc faix-fiuv nyei ga'naaiv, ninh buatc zaanc nyei ga'naaiv, ninh buatc mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv ninh mietc hnangv. Haaix nyungc ninh buatc nzueic, haaix nyungc ninh buatc yaauc nyei ninh siev mv duqv mietc, ninh liouh jienv. Naaiv mbuo muangx gaax, ninh zoux nyei jauv se ninh muangx Ziouv nyei fai mv muangx? Zinh ndaangc wuov nzunc, ninh zoux dorngc nzunc mi'aqv. Dongh ninh mingh caangv Saa^mu^en nyei gong zoux, Ziouv mv heuc ninh buov ziec, mv baac ninh ganh oix buov ziec. Taux mv nzunc Ziouv gorngv meih oix zuqc mietc nzengc oc, mv baac ninh mv mietc nzengc. Naaiv bun cing gorngv Saulo ninh za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv, mauv nyei hnyouv, oix bingx jienv douh ganh duqv longx nyei hnyouv, zoux bun ninh maiv mietc mv deix ga'naaiv. Mv baac naaiv se mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc, dangh mbuo maanc aengx daux nqaang daaih gorngv. Haa^le^lu, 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 haa^le^lu^yaa, oix ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu, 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 haa^le^lu^yaa, oix ceng Tin-Hungh. Oix ceng Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa. Oix ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu, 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 haa^le^lu^yaa, oix ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, oix ceng Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Saulo maiv muangx nzengc Ziouv nyei waac. Jaa-ndaangc oix mingh nyei ziangh hoc, Saa^mu^en zungv daaih jaa ziangx waac ninh mi'aqv gorngv, Meih mingh taux meih oix zuqc muangx ei jienv Ziouv nyei waac mietc nzengc mv norm guoqv, mv norm deic-bung, mv norm mungv nyei mienh oc. Mv baac ninh mv zoux nzengc. Liuz nqa'haav Ziouv mbuox Saa^mu^en, Yie liepc Saulo zoux hungh, ih zanc yie hnamv nzuonx aqv, weic zuqc ninh huin nqaang maiv gan yie, maiv ei jienv yie nyei leiz-latc zoux. Saa^mu^en nzauh haic, ziouc daux gaux, ziangh muonz jouh Ziouv taux lungh njang. Mienh muoz-doic aac, mv muangx nzunc waac Ziouv corc tengx jienv, bun ninh aengx goiv hnyouv, liuz aengx bun ninh zoux yietc nyungc mangc gaax ninh muangx waac nyei fai mv muangx. Taux mv kang, Saulo yaac mv muangx. Ziouv ziouc mbuox Saa^mu^en gorngv, Yie orn naaiv dauh hungh diex daaih, ih zanc yie haiz hnamv nzuonx aqv, weic zuqc ninh maiv gan yie, ninh guangc yie mi'aqv. Ninh mv ei yie nyei leiz zoux. Saa^mu^en yaac za'gengh nzauh haic, ziouc ziangh muonz nyei mv duqv bueix, ziangh muonz nyei daux gaux jouh Tin-Hungh weic zuqc Saulo zoux nyei sic. Da'nyeic ndorm, Saa^mu^en jiez sin daaih nziouv nyei ziouc mingh lorz Saulo. Mv baac maaih mienh mbuox Saa^mu^en, Saulo mingh taux Kaa^men Laangz weic taaih ganh liepc norm jangx-hoc. Nqa'haav ninh daaux sin njiec Gin^gaan mi'aqv. Saulo zoux nyei sic, ninh gunv zoux gunv ngaengc jienv Ziouv mingh, gunv zoux ninh haiv jangx gunv maiv muangx Saa^mu^en nyei waac. Saa^mu^en taux Saulo wuov zanc, Saulo gorngv mbuox ninh, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Yie ei jienv Ziouv hatc nyei waac zoux ziangx aqv. Saa^mu^en yietv taux, Saulo ziouc caux ninh gorngv waac. Saulo gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Yie ei jienv Ziouv hatc nyei waac zoux ziangx nzengc. Bun cing gorngv ninh mbuox Saa^mu^en gorngv, Yie muangx nzengc Ziouv nyei waac. Ziouv hnangv haaix nor mbuox yie zoux, yie zoux nzengc. Mv baac mbuo muangx gaax Saa^mu^en hnangv deix nor gorngv. Saa^mu^en gorngv, Wuov nyungc ba'gi yungh heuc nyei qiex bieqc yie nyei m'normh. Yie yaac haiz ngongh nyei qiex. Naaiv se haaix nyungc ga'naaiv? Saulo dau, Ninh mbuo yiem Aa^maa^lekv Mienh wuov dorh daaih, weic zuqc baeqc fingx liouh njiec gauh longx jiex nyei ba'gi yungh caux ngongh weic ziec bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Zengc njiec nyei yietc zungv yie mbuo mietc nzengc mi'aqv. Saa^mu^en yietv taux daaih, ninh ziouc gorngv ninh zoux ziangx nzengc mi'aqv loh. Ziouv heuc ninh hnangv haaix nor zoux, ninh ziouc hnangv wuov nor zoux nzengc mi'aqv. Mv baac Saa^mu^en gorngv, Mv baac yie haiz ba'gi yungh nyei qiex, yie haiz ngongh nyei qiex heuc. Naaiv se haaix nyungc ga'naaiv? Saulo ziouc gorngv, O, naaic yiem Aa^maa^lekv dorh daaih, weic zuqc baeqc fingx liouh jienv gauh longx jiex, gauh nzueic jiex nyei saeng-kuv liouh jienv buov ziec bun Ziouv aqv. Wuov deix yietc zungv yie mbuo mietc nzengc mi'aqv. Ninh corc a'hneiv hnangv nor gorngv. Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox Saulo, Gaux aqv. Yie oix gorngv bun meih hiuv duqv a'hmuangx Ziouv mbuox yie nyei waac. Saulo dau, Gunv gorngv maah! Saa^mu^en ziouc gorngv, Maiv gunv meih buatc ganh benx faix-fiuv mienh, meih duqv zoux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maiv zeiz? Ziouv longc youh orn meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Ziouv paaiv meih cuotv mingh yaac hatc meih, Mingh aqv. Oix zuqc mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh, se baamz zuiz nyei mienh. Oix zuqc mborqv taux ninh mbuo zutc nzengc. Meih weic haaix diuc maiv muangx Ziouv nyei waac? Meih weic haaix diuc gaanv jienv caangv ga'naaiv ziux Ziouv mangc zoux waaic sic? Baulo gorngv mbuox Saa^mu^en, Yie za'gengh muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Ziouv paaiv yie mingh zoux yietc zungv, yie zoux ziangx nzengc mi'aqv. Yie zorqv duqv Aa^maa^lekv nyei hungh daaih. Yie yaac mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh. Mv baac baeqc fingx caangv daaih nyei ga'naaiv se ba'gi yungh ngongh caux wuov deix yietc zungv nyei saeng-kuv dorh daaih se weic longc buov ziec bun Ziouv nyei ga'naaiv. Ninh corc mv hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc sic. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv naaiv se benx yietc nyungc mangc piex Tin-Hungh, mv muangx nzengc Ziouv nyei waac. Saa^mu^en aengx gorngv mbuox ninh, Ziouv a'hneiv buov ziec nyei ga'naaiv weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx Ziouv nyei waac fai? Mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Mienh ei jienv zoux se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Laaix meih ngaengc Ziouv se hnangv mbouv guaax nyei zuiz. Zoux maux se orqv nyei zuiz hnangv baaix miuc-fangx. Laaix meih guangc Ziouv nyei waac, Ziouv cingx daaih tutv meih nyei hungh weic aqv. Da'faanh Tin-Hungh gorngv heuc ninh mietc bun cing gorngv, m'deix mienh za'gengh waaic, m'deix mienh baaix miuc-fangx nyei mienh, m'deix mienh yaac benx mangc piex Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zoux ziex nyungc sic. Ninh mbuo zaangc nyei zienh, maaih deix ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei auv, zorqv ninh mbuo fu'jueiv buov ziec bun ninh mbuo nyei zienh. Maaih deix zoux maiv luonx horngc nyei sic, maaih deix zoux laih hlopv haic nyei sic. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc mietc nzengc oc. Mv baac ninh mv mietc. Saa^mu^en daaih taux gorngv mbuox ninh, ninh corc aengx lorz jauv gorngv jienv mingh. Ndongc haaix ninh yaac daaih gorngv, mv deix saeng-kuv naaiv liouh daaih weic buov ziec bun Ziouv. Mv baac Saa^mu^en gorngv, Ziouv qiemx zuqc mienh muangx waac gauh camv dorh ga'naaiv daaih buov ziec bun ninh. Naaiv benx yietc nyungc hniev haic nyei zuiz. Ngaengc Ziouv se hnangv mbouv guaax nor, zoux maux se hnangv baaix miuc-fangx nor, weic zuqc Saulo guangc Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv, Ziouv cingx daaih tutv meih nyei hungh weic njiec. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx Ziouv nyei mienh, mbuo mv haih muangx deix mv muangx deix. Muangx deix liouh deix, naaiv se mv zeiz muangx waac. Muangx waac zuqc muangx taux nzengc. Ziouv gorngv oix zuqc mietc dongh mv benx nyei jauv, mv gunv mbuo buatc nzueic nyei mv baac naaic benx zuiz. Da'faanh Ziouv gorngv maiv dungx korv-fiqv, meih oix zuqc mietc nzengc, meih za'gengh oix zuqc mietc, mv zeiz aengx liouh jienv wuov. Meih liouh daaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih liouh daaih benx zuiz. Meih liouh daaih bun cing gorngv meih hnamv nyei jauv gauh yaauc Tin-Hungh mbuox meih zoux nyei jauv. Tin-Hungh heuc meih zorqv guangc nzengc, meih yaac siemv duqv zorqv guangc. Mbuo maaih nyei fai? Dongh wuov maaih deix, hnangv maaih deix mienh gorngv, daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih zoux duqv mv nyungc saeng-eix. Da'faanh zoux duqv nor, ninh mbuo oix zorqv daaih fungx horc bun Ziouv. Mbuo hnamv daaih Ziouv a'hneiv nyei fai? Dongh mbuo zoux nyei saeng-eix, mbuo zoux nyei gong, mbuo duqv daaih nyei nyaanh, mv zeiz benx cing-nzengc nyei nyaanh. Mv baac mbuo dorh naaiv daaih haaix jangx caux Tin-Hungh tiuv, caux Tin-Hungh bietv, mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, tov meih beu yie. Mv gunv yie mingh maaic ndie-biouv, mv gunv yie mingh zoux in nyei saeng-eix, tov meih goux yie. Tov meih beu jienv yie, bun yie mingh duqv tong, bun yie haih zoux duqv daaih. Zoux duqv daaih yie dorh deix ziepc gouv daaih fongc horc bun meih. Aav dangh yie dorh daaih aengx gauh camv ziepc gouv nyei bun meih. Mbuo gaav laaic zoux gorngv Tin-Hungh oix duqv haic ga'naaiv. Mbuo hnamv daaih mbuo zorqv mv deix ga'naaiv yienc Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc nyei fai? Se maiv zeiz. Naaiv se mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo oix douh mbuo ganh duqv longx, mbuo hnamv jienv dorh naaiv daaih. Mbuo nyei Ziouv mv hnangv ga'nyiec nyei miuc. Ga'nyiec nyei miuc nor, mbuo gorngv mbuox ninh gorngv, Tov meih ceix fuqv bun yie zoux nyungc ga'naaiv duqv. Zoux duqv daaih hitv deix yie dorh dungz nqorngv daaih ziec bun meih. Yie dorh haaix nyungc daaih jaauv nyunc. Mbuo houv ziangx nyunc bun ninh zengx mbuo kuh yiem kuh nyanc, zoux bun mbuo nyei nyungc-nyungc haih zoux duqv mingh. Liuz mbuo ziouc taux ziangh hoc dorh jienv ga'naaiv daaih jaauv bun ninh. Mbuo nyei Ziouv se mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei mv dauh Ziouv maiv qiemx zuqc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Yiem lomc zaangc nyei saeng-kuv hieh zoih benx nyei, yiem ndaamv-lungh nyei norqc yaac yie ganh zeix daaih, yiem ga'ndiev ndau, yiem ga'ndiev koiv nyei mbiauz, nyungc-nyungc se yie nyei ga'naaiv. Se gorngv nda'maauh qiemx zuqc nyanc, se gorngv sienh hnyouv sie, ninh mv qiemx zuqc lorz meih, weic zuqc Ziouv ganh uix ninh mbuo beuv. Weic naaiv mbuo mv haih dorh ganh nyungc ga'naaiv daaih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo mv haih dorh zinh nyaanh, mv haih dorh longx nyei ga'naaiv dorh daaih bietv bun Tin-Hungh guangc dongh wuov meih zoux nyei zuiz. Mbuo nyei hnyouv mauv, mbuo maiv oix muangx waac. Mbuo cingx daaih dorh naaiv dorh wuov daaih tiuv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, mv baac naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv oix mbuo muangx waac, oix mbuo ei jienv zoux hnangv, maiv zeiz oix mbuo zorqv ga'naaiv daaih bun ninh, weic zuqc Ziouv maiv qiemx zuqc baamh mienh nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi nzengc mi'aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem dieh hnoi mbaengx maanc aengx buangh jiex oc. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc gaanv nyei maengc mingh wuov tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc gaanv nyei maengc mingh wuov tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。